الحمد لله الذي كتب علينا القتال، والصلاة والسلام على من قاتل وجاهد في سبيل الله، وعلى آله وأصحابه الذين قاتلوا وقتلوا وقتلوا لإعلاء كلمة الله عز وجل. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن الكريم: إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. Añí Rohingya koumor muúntun diyan ekkán hotá loi házir óiyi. Aziya añára Rohingya koumor bútore jihad hoóde yián mithi giyói. Jihador moksud ki ar jihad kiyólla gorá foré? Jihad gorónor moksud ki? Ek lombor mazé jihador moksud óilde Allar zobin, Allar din duniyair mazé bulando gorón. Dui lombor mazé óilde dine Islamore azadi bábe gorí faron. Tin lombor mazé óilde dine Allar din duniyair mazé bulando gorón, yáni Allar kolimaré sára fitibir asman óite loi asmanor nise foijjonto Allar kolimar fotakare uran. Allar zobinor mazé hélafot kayem gorón, yíano jihador moksudor bútottún. Allar zobinor mazé hélafot kayem goitté, Allar duniyair mazé kolimar zandare sára duniyair mazé uraibálla Amerikar moto sára duniyar president gorédde Donald Trumpor moto cókticalire mithaibálla ek lombor mazé musolmanor ostor óilde jihad. Jihador ostor sára, jihad gorón sára, honó tarikor mazé nái de jihad gorón sára nizor hók loi faijjé de nán, honó tarikor mazé nái de sára fitibir mazé edún tarikor kitab asé, honó tarikor kitabor mazé leká nái de nizor hók hoóde yián holom loi faijjé de endilla, zuban loi faijjé de endilla, nizor hók nize loi faijjé de endilla nái. Nizor hók nizottú loito mone hoilé ek lombor mazé ostor dóron sára nizor hók zubanor mazé nizor hók nize loi no fare. Nizor hók nizottú loito mone hoódde óile Arkanor zomin yián añárar hók, Arkanor zomin yián añárar madori woton, Arkanor zomin yián mazé Rohingya koume 1400 bosór agolóti Arkanor zomin yián mazé hélafot kayem gorí, hélafot Usmaniyar agottú lóti Arkanor zomin yián mazé Islami hókumot kayem gorí raikké de en hodur Rohingya, aziya e Rohingya koum mozlum terfalor bacát goliyóre 27 din 28 terfalor bacát goli añára naummat óiyore boine tákiyum. Añí ekkán Rohingya koumoré, Rohingya koumor ulamaye keram ókkolore, Rohingya koumor mastor ókkolore, Rohingya koumor ulamaye keram, Rohingya koumor student ókkolore hétab gorí hoóidde, añára Rohingya koumor ulamaye keram zin asé ine moktob sibi dóri, madrasa sibi dóriyore, Rohingya koumor satro zin asé ine Tirmizi fori, Buhári fori, Mishkat fori, Hedayatun no fori, Konzo foriyore, Kuduri foriyore, Arkanor zomin añárattú in foribar ehón, añárattú in foribar ehón foros noó, ehón añárattún Arkanor zomin mazé zuddó gorón foros. Sára fitibir musolmanottún, sára fitibir musolmanor badcá ókkole ekkán ekkán sára duniyare, ekkán ekkán sára duniyar badcá ókkole sára duniyare supar takot ókkolore ekkán ekkán sobok digiyé. Salahuddin Ayyubi ekkán sobok digiyé sára duniyar musolmanore. Endilla Ibne Taimiya ekkán sobok digiyé, Hozorot Ali ekkán sobok digiyé, Hozorot Umar rodiyallahu anhu ekkán sobok digiyé. Bottoman añárar zukor mazé Molla Muhammod Umare ekkán sára biccor musolmanore ekkán sobok diyé de ki boli hoilé, jihad, ostor dóron sára nizor woton hoóde yián zibanot, ostor dóron sára nizor woton, nizor madori woton hoóde yián ferok no fa de yián, yián añárar musolman badcá ókkole sobok digiyé. Ó begairot Rohingya musolman ól, aij foijjonto añára ICJ r kuthore, OIC re, Donald Trumpore, Amerikare, Raciyare, Cainare, Thailandore, Malaysiare, Indiyare, Bárotore, Pakistanore bisar diyar roiyí. Ó begairot Rohingya koum ókkol, tuáñrattún gairot no lage né? Aij foijjonto añára aiccí de 2017t, aij ya 2025 goler, 2026 goler gái. 9 bosór foijjonto hañdi hañdi buzái de, en honó badcá nái, en honó social media nái, en honó dec nái, ze decor mazé, ze social mediar mazé, ze WhatsAppor mazé, ze YouTubeor mazé, ze Facebookor mazé Rohingyar sógor fanir fuça, Rohingyar maa boinar hañdani no fuçe, hañdani no uçe de en honó Facebook nái, en honó YouTube nái, en honó social media nái, en honó raza nái, en honó social media nái. Ó begairot Rohingya koum ókkol, gairot gorón za, 8 bosór, 9 bosór fán añáráre bisar gorí no de, aij foijjonto yó añára keéngorí 25 Agost falon gorí keéngorí, 25 Agost falon gorí ar abar keéngorí añára giyar bisar dir, OIC r bisar dir, Donald Trump or bisar dir. Ze Donald Trump e aziya Filistinor musolmanoré 70,000 foijjonto musolmanor cóhid gorí félai de. E Donald Trump e abar Ruáingga koumor bisar gorí dibo hoó de yián zibonot ói no fare. Añárattú zodi Arkanor azadi loito mone hoó de óile, Arkanor mazé hélafot kaim goitto mone hoó de óile, añára Arkanor zobinor mazé din Islamoré azadi bábe goitto mone hoó de óile, añárattún ekmatro ostor dóronor bade, ostor dóron sára honó háir nái. Dui lombor hotá óilde, añárar ziín Ruáinggar ulama ikram ókkol asé, Ruáinggar ulama ikramor hañdor mazé ekkán, Ruáinggar ulama ikramor hañdor mazé ekkán fuñza asé. Fuñza ki boli óile, Kitabul Jihad, jihador hadis, jihador ayat foijjé de ulama ikram ókkole ar foróinna fuain ókkole Bañle foijjé de no, ARSA r fuainde, ARSA r fuainde, Islami Mahaz or fuainde, Nobi Sonor fuainde foijjé de no. Ín Kitabul Jihad, Kuran Córifor jihador ayat, jihador hadis foijjé de ulama ikram ókkole. Ulama ikram ókkole aziya Ruáingga koumoré jihador hók zeddúr asé eddúr foóñsai no donor harone aziya Ruáingga koumor ulama ikram zettór muhaddes óbok goi, zettór mufti óbok goi, uggwá Bañlor muúntu zaiyóre nizor ende doura foijjonto, ei asdum óite loi doura foijjonto fori aiccé de fana ín beggín ítar muúntu zari diya goré. Kiyólla boli óile aziya Ruáingga koumor muúntu, Ruáingga koumor ulama ikram ókkole zar hók te adai no goré de ólla. Ruáingga koumor ulama ikram ókkole zodi ostor dóri faitto boli aziya hodún foñsa foñsa Ruáinggar dhimor lestin aiyé de Ruáinggar fuainde aziya boro boro kebar ulama ikram ókkole Buhári doros de de ulama ikram ókkole galali gorí no faitto. Aziya Ruáinggar ulama ikram ókkole ostor no dóron harone, Ruáingga koumor ulama ikram ókkole Bañlor fuzai goron harone, Ruáingga koumor ulama ikram ókkole nizor hók, nizor ekkán hók asé yián ar zonor foijjonto foóñsai no doron harone, aziya Ruáingga koumor ulama ikram ókkol uggwá sodor enna uggwá Bañl, ARSA r óite, ARSA r óite, Nobi Sonor óite, ARSA r óite uggwá Bañl komandor hañsé zaiyóre, októr kebar ulama uggwá ulama ikram, boro muhaddes, tar muúntu bisar zalim óde, tar muúntu holla zukai diya foré, eto boro ulama ikram ókkolor onor foriya. Há, kiyólla óiye hoilé, ar ek lombor hotá óilde, Ruáingga koumor ulama ikramottú jihador maçor kaman de de ulama ikram ókkole, jihador hadis foré de ulama ikram ókkole, jihador Kuran Córifor ayat foré de ulama ikram ókkole, jihador boyan de de ulama ikram ókkole, jihador ostor dóre de ulama ikram ókkole, jihadolla manúic ókkolore uskai de de ulama ikram ókkole, aziya Ruáingga koumor ostor Bañle dóijje de tolla buli Ruáingga koumor bútore ulama ikram ókkolore somman nai, amir sáb ókkolore somman nai, hono koumor, hono maa boinor izzotore somman, maa boinor izzotore hono hotá nai, ulama ikram ókkolor izzotore hono hotá nai, forinna hoinor hono hotá nai. Sára duniyar musolmanor motó aziya Ruáingga koumor eddúr tonozuli, eddúr beizzoti óiye de, ekmatro Ruáingga koumor ulama ikram ókkole ostor no dóron harone, Ruáingga koumor ulama ikram ókkole, Ruáingga koumor ulama ikram ókkole zar bútore ekkán ziyán daitto asé, daitto yián falon no gorónor harone. Tin lombor mazé óilde, ziín ulama ikram madrasar mazé foródde asó, ar ze ulama ikram ókkole moktobot sóri goródde asó, ze ulama ikram ókkole baire hono ekkán bebsá dóri boi táke de asó, azi óite aññí ekkán Ruáingga koumor ulama ikram ókkolor hétab gorí hoidde, hono ekkán bebsá beggín edi félai, Kuran hadis, Kuran madrasa bondó gorí, aijja óite madrasa bondó gorí, amir sábgir bondó gorí, azi óite Arkanor zobin Allah, Arkanor añárar hók añára ostor dóron sára no faiyum de yián dóriyoré, ostor dóron sára añárar hók añára no faiyum de yiánoré, yián dilor mazé rakíyoré, Arkanor ulama ikram ókkole zodi ostor dóijje de óile, hono Bañle, hono ducmone, hono giyaye ulama ikram ókkolore hétab gorí hotá hoibolla cómoi no faibó. Aziya Ruáinggar ulama ikram ókkole zodi ostor dóritó buli, hono maa boinaindor zedún kemfor mazé zulum sutumor, dhañthiyar, wagarotor, zedún jinis lutfathor, hín aziya Ruáingga koumor ulama ikram ókkole goittó buli no faittó. Ze ulama ikram ókkole fura kemfor mazé cánti aní faijje, dol ókkole ostor dóijja guruf ókkolor muúntu zaiyóre cánti aní faijje. E ulama ikram ókkol íne Arkanor zobinor mazé jihadolla yó e guruf ínoré beggín ettefak gorí nela fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.